Ženidba kralja Vukašina. Knjigu piše Žura Vukašine u bijelu skadru na Bojani, te je šalje na Hercegovinu, bijelome gradu Pirlitoru prema Durmitoru. Vidosavi ljubi momčelovoj tajno piše, a tajno joj šalje. U knjizi joj ovako besjedi. Vidosava, momčilova ljubo, šta ćeš u tom ledu i snijegu? Kad pogledaš z grada iznad sebe, ništa nemaš lijepo vidjeti, već bijelo brdo Durmitora okićeno ledom i snijegom, usred leta kao usred zime. Kad pogledaš strmo ispod grada, mutna teče tara valovita. Ona valja drvlje i kamenje. Na njoj nema broda ni ćuprije, a oko nje borje i mramorje. Već ti otruj vojvodu momčila. Ili ga otruj, ili mi ga izdaj. Hodi k meni u primorje ravno bijelome skadru na Bojanu. Uzet ću te za vjernu ljubovcu, pa ćeš biti gospođa kraljica. Presti svilu na zlatno vreteno. Svilu presti na svili sjediti, a nositi divu i kadivu. I još ono svežeženo zlato. A kakav je skadar na Bojani? Kad pogledaš brdu iznad grada, sve porasle smokve i masline. I još oni grozni vinogradi. Kad pogledaš strmo ispod grada, al uzrasla šenica bijelica, a oko nje zelena livada. Kroz nju teče zelena Bojana. Po njoj pliva riba svakojaka. Kad god hoćeš da je taze jedeš. Dođe knjiga ljubi momčilovoj. Knjigu gleda ljuba momčilova. Onu gleda, drugu sitnu piše. Gospodine kralju Vukašine, nije lasno izdati momčila. Ni izdati, niti otrovati. U momčila sestra je Vrosima. Gotivi mu to gospodsko jelo. Prije njega jelo ogleduje. U momčila 9 mile braće i 12 prvo bratučeda. Oni njemu rujno vino služe, prije njega svaku čašu liju. Momčil ima konja jabučila konja krilatoga. Kud god hoće, prelećeti može. Momčila sablja sa očima. Ne boji se nikoga do boka. Već me čuli, kralju Vukašine. Ti podigni mnogu silnu vojsku. Izvedi je na jezera ravna, pak zasjedni u gori zelenoj. Momčila čudan nauk ima. Svako jutro u svetu neđelju rano rani u lov na jezera. Sobom vodi 9 mile braće i 12 prvobratučeda i 40 od grada Levera. Kada bude uoči neđelje, ja ću spalit krila jabučilu. Britku ću mu sablju zatopiti onom slanom krvlju da se ne da izvaditi s kora. Tako ćeš ti pogubit momčila. Kada kralju taka knjiga dođe, te on viđe što mu knjiga kaže, to je njemu vrlo milo bilo. Pa on diže mnogu silnu vojsku, ode s vojskom na Hercegovinu, izvede je na jezera ravna, pak zasjede u gori zelenoj. Kad je bilo uoči neđelje, momčil ode u svoju ložnicu, pa on leže u meke dušeke. Malo prođe i ljuba mu dođe, ali neće u meke dušeke, već mu roni suze više glave. A nju pita vojvoda momčilo: Vidosava moja vjerna ljubo, kaka ti je golema nevolja, te mi roniš suze više glave? Al govori mlada Vidosava: Gospodaru momčilo vojvoda, meni nije nikakve nevolje, već sam čula jedno čudno čudo. Čula jesam, ali nisam viđela da ti imaš konja jabučila konja krilatoga.
Ja ne viđeh tvome konju krila, te ne mogu mlada vjerovati, već se bojim. Hoćeš poginuti? Mudar biješe vojvoda Momčilo. Mudar biješe, al se prevario. Svoje ljubi tako besjedio. Vidosava, vjerna moja ljubo, zato ću te lasno utješiti. Ti ćeš lasno viđet čilu krila. Kada prvi zapjevaju pjevci, ti otidi u nove ahare, tad će čile popuštiti krila. Tad mu možeš krila sagledati. Pak on leže sanak boraviti. Momčil spava. Ljuba mu ne spava, već je sluša mlada u dušeku kad će prvi pjevci zapjevati. A kad prvi pjevci zapjevaše, skoči mlada iz meka dušeka. Zapalila fenjer i svijeću, pa uzima loja i katrana. Ode pravo u nove ahare. Ali istina što Momčilo kaže. Jabučilo krila popuštio krila do kopita. Tada ona krila namazala ih lojem i katranom, pa svijećom krila zapalila, te sapali krila jabučilu. Što ne mogla vatrom sagoreti, to pod kolan pritegnula tvrdo. Onda mlada ode u riznicu. Dovatila sablju Momčilovu, te je slanom zatopila krvlju. Pak se vrnu u meke dušeke. Kad ujutru zora zabijelila, poranio vojvoda Momčilo, pa govori ljubi Vidosavi. Vidosava, moja vjerna ljubo, ja sam noćas čudan san usnio. Đe se povi jedan pramen magle od proklete zemlje Vasojeve, pak se savio oko Durmitora. Ja udarih kroz taj pramen magle sa mojih 9 mile braće iz 12 prvobratučeda i 40 od grada Levera. U magli se, ljubo, rastadosmo. Rastadosmo, pak se ne sastasmo. Neka Bog zna, dobra biti neće. Veli njemu ljubav Vidosava. Ne boj mi se, mili gospodaru. Dobar junak, dobar san usnio. San je laža, Bog je istina. Opremi se vojvoda Momčilo, pa on siđen iz bijelu kulu. Dočeka ga 9 mile braće i 12 prvobratučeda i 40 od grada Levera. A ljuba mu izvede čilaša. Dobrijeh se konja dovatiše. Otidoše u lov na jezera. Kad su bili nadomak jezera, opteče ih ona silna vojska. Kad Momčilo opazio vojsku, on poteže sablju od bedrice, ali se pusta ne da izvaditi, kao da je za kore prirasla. Onda reče vojvoda Momčilo. Čujete li, moja braćo draga, izdade me kuja Vidosava. No dajte mi sablju ponajbolju. Hitro su ga braća poslušala. Dadoše mu sablju ponajbolju, pa je Momčil braći besjedio. Čujete li, moja braćo draga, vi udrite vojsci po krajima, ja ću udarit vojsci po srijedi. Mili Bože čuda velikoga, da je kome pogledati bilo kako sječe vojvoda Momčilo, kako krči druman iz planinu. Više tlači konjici jabučilo, nek što Momčil britkom sabljom sječe. Al ga loša sreća susretnula. Kad iziđe prema Pirlitoru, susrete ga 9 vranih konja, a na njima brata ni jednoga. To kad viđe vojvoda Momčilo, u junaku srce prepuknulo od žalosti za braćom rođenom. Bijele mu malaksaše ruke, te ne može više da sječe, već udara konja jabučila, udara ga čizmom i mamuzom da poleti gradu Pirlitoru, al mu konjic polećet ne može. Kune njega vojvoda Momčilo. Jabučilo izjeli te vuci i šale smo odavde lećeli, bez nevolje, tek od objesti, a danas mi polećeti nećeš. Al mu konjic njiskom odgovara. Gospodaru vojvoda Momčilo, nit me kuni, nit me nagoni, danas tebi polećet ne mogu. Bog ubio tvoju Vidosavu. Ona mi je sapalila krila, što ne mogla vatrom sagoreti, to pod kolan pritegnula tvrdo. Već je bježi kuda tebi drago. Kad to
začu vojvoda Momčilo. Proli suze niz junačko lice, pa odskoči od konja Čilaša. 3 put skoči, do grada doskoči. Ali gradu vrata zatvorena. Zatvorena i zamandaljena. Kad se Momčil viđe na nevolji, on dozivlje sestru Jevrosimu. Jevrosima, moja mila sejo, pušti meni jednu krpu platna, ne bih li ti u grad utekao. Seja bratu kroz plač odgovara. A moj brate, vojvoda Momčilo, kako ću ti puštit krpu platna, kad je meni snaha Vidosava, moja snaha, tvoja nevjernica, savezala kose za direke. Ali je sestra srca žalostiva. Žao joj je brata rođenoga. Ona ciknu kao ljuta guja. Manu glavom i ostalom snagom. Iz glave je kose iščupala. Ostavila kose na direku, pa dovati jednu krpu platna, pretori je gradu niz bedene. Momčil vati onu krpu platna, pa se penje gradu uz bedene. Gotov biješe u gradu skočiti. Al doleće ljuba nevjernica, oštru sablju nosi u rukama. Presječe mu platno više ruku. Momčil pade gradu niz bedene. Kraljeve ga dočekaše sluge na mačeve i na koplja bojna, na nadžake i na buzdovane. A dopade kralju Vukašine. Udari ga onim bojnim kopljem, udari ga posred srca živa. Al govori vojvoda Momčilo. Amaneti Vukašine kralju. Ti ne uzmi moju Vidosavu, moju nevjernicu, jer će i tvoju izgubiti glavu. Danas mene u tebe izdala, sjutra će tebe u drugoga. Već ti uzmi moju milu Seju, Seju moju milu Jevrosimu. Ona će ti svagda vjerna biti. Rodit će ti koji ja junaka. To govori vojvoda Momčilo. To govori, a s dušom se bori. To izusti, laku dušu pusti. Kad pogibe Momčilo vojvoda, na gradu se otvoriše vrata, pak izađe kuja Vidosava, te dočeka kralja Vukašina. Odvede ga na bijelu kulu. Posadi ga u stolove zlatne. Ugosti ga vinom i rakijom i gospodskom svakom đakonijom. Pa otide u riznicu mlada. Iznese mu ruho Momčilovo. Momčilovo ruho i oružje. Al da vidiš čuda velikoga, što Momčilu bilo do koljena, Vukašinu po zemlji se vuče. Što Momčilu taman kalpak bio, Vukašinu na ramena pada. Što Momčilu taman čizma bila, tu Vukašin obje noge meće. Što Momčilu zlatan prsten bio, to Vukašin 3 prsta zavlači. Što Momčilu taman sablja bila, Vukašinu saršin zemljom vuče. Što Momčilu taman džeba bila, kralj se pod njom ni dignut ne može. Tad govori kralje Vukašine. Avaj meni do Boga miloga. Nuto kurve mlade Vidosave. Kad izdade ovakvog junaka koga danas u svijetu nema, to li mene sjutra izdat neće. Pa poviknu svoje vjerne sluge. Uvatiše kuju Vidosavu. Svezaše je konjima za repove. Odbiše ispod pirlitora, te konji živu rastrgoše. Kralj pohara dvore Momčilove. Pa on uze sestru Momčilovu po imenu Dilber Jevrosimu. Odvede eskadru na Bojanu i vjenča je sebi za ljubovcu. S njom lijepi porod izrodio. Porodio Marka i Andriju. A Marko se turi na ujaka. Na ujaka vojvodu Momčila.